Шупашкарта пурӗ 121 ача пахчи. Ытларахӑшӗнче шӑпӑрлансене апатлантармалли йӗркене 10 кунлӑха палӑртса хураҫҫӗ. Тӗп хулари ача пахчисенче сӗнекен ӗҫме-ҫиме шутне халӗ кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемпе манӑн ӗҫтешсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Кириешки. Ксюша, чипсы. Вредно. Кефир. Полезный. Йогурт. Полезный. Пӗчӗк курӑнсан та ҫитес ҫул шкул сакки ҫине ларма хатӗрленекен ачасем хӑйсене пысӑк тесе шутлаҫҫӗ. Пурнӑҫ тути-масине пӗлсе ҫитнӗ аслисене те вӗсемпе тупӑшма хӗнтерех. Ну, паллах, хальхи ачисем вӗсем ытларах йогурт ҫиме юратаҫҫӗ. Сӗт вӗсем ытларах вӗретнӗ сӗте ытла юратмаҫҫӗ вӗсем. Ача ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвӗсене шута илсе ку уйӑхран пуҫласа садсенче ирсерен улма-ҫырла сӗткенӗпе пуянлатнӑ турӑх пама пикеннӗ. Сипечӗпе сӗтрен кая мар юр-вара парас шухӑш тӗрӗссипе тахҫанах ҫуралнӑ. Пирӗн ача садӗнче ушкӑн йӗркеленӗ эпир. Ҫапла вара ашшӗпе амӑшӗн ушкӑнӗ ачасене мӗн ҫитернине, хӑш вӑхӑтра мӗнлерех апат-ҫимӗҫ панине, воспитательпе кӗҫӗн воспитатель мӗнлерех ӗҫленине тӗрӗслеме шухӑш тытрӗҫ. Сӗте йогуртпа ылмаштарасси вара вӗсен шухӑшӗ пулчӗ. Хушма пылакшӑн ача ашшӗ-амӑшӗ хушса тӳлемелле пулмасть. Шупашкар хула ертӳлӗхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна 106 тенкӗ те 44 пуспа танлашакан апат хакӗ ҫитес вӑхӑтра улшӑнмалла мар. Пӗтӗмӗшле тӑватӑ хут ҫитерекен садсенче ҫӗнӗлӗх кӗртни ашшӗ-амӑшӗнчен уйӑхсерен пухакан 115 тенкӗрен ытла илмелли сӑлтав мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Павел Иритков.